Aasarluinnalerpoq takornariarlutillu angalasut takussaaqqililerput. Nunatsinnili takornariartussat kikkuussappat? Sumiissusersiorluni arpanneq ilarpassuatta soqutigisaat aamma uannuk manna sammisassat ilagaat. Qimmit qimuttut ukiumi atorluarneqartartut aasami qanoq pineqartarpat? Tamanna pillugu aamma paasisaqarumaarpugut. Kangiatuli illorsua piareerluinnalersoq takusaqarfigissavarput. Illeq Ilulissani toqqaannartumik aallartippoq, tassa maani Hotel Ilulissanimi nutaarsuarminngaanniit isiginnaarluarisi. Pulaartukka siulliit marluk tassaapput Disko Linemi pisortaq Noel Simut aamma Arctic Midnight Sun Orienteeringimi tassa sumiissusersiorluni arpatsitsisarnermi aaqqissueqataasartoq Flemming Nielsen, tamassa. Goddag. Aammattaaq aallakaatitsinitta ingerlanerani allanik pulaartoqarumaarpugut Ilimanamullu aamma toqqaannartumik attaveqarumaarluta. Noel, siullermik illit Disko Linemi pisortaavutit, maannamut, ila maanna qanoq ilissi ulapitsigivisi? Tassa ulapippugut pilersaarutit immaqaluunniit naatsorsuutigisagut malillugit, pilersaarutigut pinngikkaangata ulapaartarpugut. Soorlu ukioq manna aasaq manna pilersaarutigisimagaluarparput neriuutigalugulu takornarissat tikinnerussasut taavalu inuit angallannerussallutik. Taava massakkut aamma soorlu Nuuk matummat avammut angalasinnaajunnaarmata taanna aamma ulapputigivarput. Flemming, taanna sumiissusersiorluni arpatsitsineq sunaana? Tassa nunap assinga aallaavigalugu arpanneq. Taama taasinnaavarput tassa. Nunaassiuteqarpugut Ilulissat eqqaa qanittuat tamaat pigaarput. Taava tassani postilersuisarpugut. Taava taakku postit tulleriiaarlugit ingerlattarpagut. Oqaatigisasi itisilissavagut tassuugu takornariaqarnerlu aallarniutigissavarput. Noel Simut, tassa takornariaqarneq maanna eqqartulerparput, ilissilu Disko Linemi una takornariartitsineq eqqarsaatiginerullugu qanoq iliuuseqarpisi? Tassa naatsorsuuruminaatsissimavarput qaammammiit qaammammut ingerlavugut. Ilaannikkut sapaatip akunneraniit sapaatip akunneranut. Kisianni nalimmassaasaqattaarpugut angalanernik, tulluussarlugu uku tikittussat Kalaallit Nunaannut qanoq amerlatiginersut. Taava angalanissat ikilinikuuagut, taava apeqqutilliisoqartillugu amerliartuaartarlugit. Taava uagut nammineerluta Disko Line Explorer januaarip aallaqqaataaninngaanniit aallartinnikuuarput. Taava Disko Line Explorerip ingerlatassarivai immakkut takornariartitsinerit. Tassa taassuma takornariarnerinnavissuaq aallutarisussaavoq. Suu. Tassa taassuma ataaniittut. Suu. Ja. Taava una Disko Line Explorer Diskobugtimi Qeqertarsuup Tunuani taamaallaat atuulluni. Kikkunukua immaqaluunniit takornariat kikkuusarpat taavalu sunik misigisaqarusuttarpat? Massakkut una piffissaq takornariaatigut, assersuutigalugu maani Ilulissani najugallit, maanga nuunnikut qallunaat, taakkua massakkut takornariaatigineruagut, kisianni soorlu nalliuttoqartillugu poorskikkunni, pinsikkunni, Nuumminngaanniit, Sisimiuninngaanniit, Kujataaninngaanniillu tikittoqartarpoq. Taava iluliarsuarnik takornariarnerit taakkua piumaneqarnerupput. Taavami uani Qeqertarsuup Tunuani takornariaqarneq eqqarsaatigalugu, annerusumik ukua neqeroorutigisinnaassasi soorpiartunukua? Tassa iluliarsuarnik alakkaaneq, taava arfernimarserneq. Taava nutaatut pilersitsinikuuvugut aalisariartoqarsinnaanera periarfissillugu. Taavalu uku eqqarsaatiginerullugit nammineq angallateqanngitsut, blåmuslinger. Aap. Qanoq taasarnerpaat kalaallisut. Uillunik katersiartortoqarsinnaalluni. Aap, okay. Tassa taamaalillusi aamma immaqa kalaallinut immaqa tulluarnerusut, maani aamma neqeroorutigisinnaalersimarpasippasi. Suu. Taanna oqaaseq staycation siorna ilikkartorujussuunikuusarput soorlu immaqa aamma ilissi nalimmassarfigilluartorujussuusimagissi. Aap, suu. Tassa assersuutigalugu maaniittuinnaat eqqarsaatigissagutsigit, iluliarsualiarneq kisimi neqeroorutigisinnaanngilarput, taanna misilereerunikku allanut aamma misileeqqinnissaa taanna neriuutigalutigu. Ja. Flemming, illimmi taanna staycation oqaaseq immaqa aamma ilikkarluinnarsimassavat? Tassa soorunami tusaqqaalerakku sunaana eqqartoraat. Ja. Taava misissivillunga paasivara suusoq, tassa nuna qimannagu feriarluni. Ja. Nuna iluinnaani, imaluunniit illoqarfiup iluinnaani nunaqarfinnulluunniit. Ja. Angalalluni. Ja. Aap, tassa maanna kujavartilaassi uterfigeqqissavassi. Tassa Maniitsumi takornariaqarnermik sulialik maanna takusaqarfigissavarput. Coronavirusilu pissutigalugu aamma taanna tulluarsartariaqalersimavoq. Karl Davidsen, 2016-imi takornariartitsinermut siunertalimmik suliffeqarfimmik aallartitsinikuuvoq. Arctic Wildlife Adventuresimik atserlugu siunertaalu imatut nassuiarpaa. Tassa aasakkuunerusoq ulapittarpugut qissattariartitsinermik, kangiani napassutsip tungaani, turistit inuit qulikkaapajaarlugit aasap ingerlanerani sapaatip akunnikkaarlugit paarlakaajattut taakkua ingerlattaraluarpagut corona qaninngikkallarmat. Coronavirusip takornariartitsinikkut sunniutai uterfigiumaarpagut. Kangiani qissattariartitsinerup saniatigut Karl Davidsenip umiatsiani atorlugu Maniitsup eqqaani angalaarluni takusassarsiortitsisarpoq. Tamanna takornarianik alutoorneqarluartarsimavoq. Nuannarisaqaat, aamma uagut immaqa ulluinnarni takusaratsigit ila, pinngortitarput soorlu soqutigerujussuanngitsutut ilaanni pissusilersorfigisoortarparput. Takugajuttaratsigu ulluinnarni nooqatigatsigu pinngortitaq. Kisianni tikeraartut soorlu takornarissat imaluunniit Nuumminngaanneersut, allaninngaanneersulluunniit nunatsinni maanngartat pikkunarisarpaat. Kangiani qissattariartitsineq aasaanerani ingerlanneqartarpoq, piareersaatillu maajimi aallartikkaangata inuit marluullutik suliarisarpaat. Juulillu aallartinnerani takornariartitsinertaa aallartikkaangat sulisoqarnerulertarpoq. Kangiani sulisoqartarpunga pingasunik, taava uanga aamma ilanngullunga taakaniiqataagama sisamaasarpugut. Tassa guidit saniatigut guideqartarput aamma allanik marlunnik. Tassa sulisut arfiniliusarput katillugit. Coronavirusip takornariartitsinermut sunniutai uterfigeriarutsigit. Karl Davidsenip takornariartitsineq siunertaralugu suliffeqarfiutaa Arctic Wildlife Adventures allarpassuit assigalugit nualluutip tuniluunnerata kingunerisaanik killilersuinernik aamma eqqugaavoq. Pilersaaruterpassuaqarnikuugaluarpugut siornali, tassa coronap akornusarpaatigut. Pilersaarutigut tamarmik unittoorput, taava tassa siorna kangianut ulikkaaqqagaluarpugut qissattariarfiutitsinnut, inuit 100 tungaanut bestillernikuugaluarput aamma ukioq manna. Takornariaqarnermik suliallip ilanngullugu oqaatigaa takornariarlutik tikikkusukkaluartut tikikkunik angerlarsimaannarallaqqaartussaatitaanertik orniginagu tikeraarnissaraluarnertik unitsiinnartaraat. Taamaakkaluartorli ukioq manna tikittoqalaarnissaanut suli neriuuteqarpoq. Ikittunnguit neriuppugut aggustip ingerlanerani tikissinnaassasut immaqa sisamat tallimakkaarlutik qissattariartut. Nunanit allanit takornariarlutik tikissinnaasut killeqarmata pilersaarutit allat aallarnisarneqalersimapput. Piffissaq aavarfiusoq aallartippat eqimattakkaarluni tuttunniartitsisarnissaq pilersaarutaavoq. Tassani piumasaqaataaginnarluni tuttunniarnissamut allagartaqareernissaq. Soorlu nunani allani hærturernikkaarujussuupput kammalaatigigaat. Taanna misilikkusupparput soorlu tuttunniarnermi illoqarluni, soorlu pisoreeraanni tupammut isinnarnani kisianni pisoreeraanni soorlu nerisassat piareeqqasut, imigassat piareeqqasut uffarfeqartoq, kissartumik imeqartoq, Atugassarititaasut illoqarfittulli iliuusaannarluni kisianni asimiillutik. Karl Davidsenip TV-kkut raatiukkullu aallakaatitassiortarnera amerlasuut nalussanngilaat. Sooq takornarialerineq soqutigilersimaneraa aperiganni imatut oqaluttuaraa. Takornarialerineq soqutigilerpara 2007-miugunarpoq tassa immiussiartoratta Kangianut TV-liorluta. Taava tassani takusinnaagakku takornarialerinermut suliaqartut suliaat qanoq tassa nuannerunartilerakku. Taava paasissarsiriarlunga oqaloqatissakka oqaloqatigereerlugit taava attartorlugu tassa Kangiani illu aallartipparput. Taavalu 17-imi aallartilluarluta. Noel, aatsaat takuarput ilanngutassiami pissutsinut allanngorartorujussuarnut naleqqussartariaqarsimasoq aamma takornarialerisoq una. Ilissi taama pissutsit allanngorartigitillugit pilersaarusioriaasarsi qanoq allanngortinnikuuisiuk? Tassa ilikkarnikuuarput ullorminngaanniit ullormut immaqaluunniit tiimialuit atorlugit allannguisinnaaneq. Ikioqatigiippallattarpugut, oqaloqatigiippallalluta, taava pilersaarusiortarpugut. Una coronavirus ilissi qanoq naleqqussarnermut imaluunniit periataalipallannermut immaqa aamma ilinniutigiingaatsiarsimassavarsi? Assut. Soorlu sutigut immaqa? Ilaannikkut soorlu taanna Nuummi matusinissat tusariasaartarpagut tusagassiortunik katersortitsinermi tassani aamma uagut aatsaat tusartarparput. Ja. Taava tassani tuaviinnaq taama iliuuseqapallattarpugut. Assersuutigalugu kingullermi massakkuunngitsoq Nuup matummat tiimialuit qaangiuttut Nuumminngaanniit kapisililiartitsisussaalluta iliuuseqapallappugut taanna paasiniapallallugu tikissinnaanersut taavalu kapisililiartoqarsinnaanersoq. Ja. Unitsipallallugillu. Flemming, tassa manna Ilulissat takornariaqarfissuummat, illit ukiuni kingullerni maluginiakkatit suuppat? Tassa pingaartumik aasakkut oqartarpugut aalaaluttarput turistinik. Tamakku takussaajunnaarput. Takussaagaangamik ikittuaraarannguit. Aamma uatsinnut innuttaasunut malunnarsivoq taakkuinnanngorattami. Taava tikittut allanalaartut, immaqa aajuna turistit. Ila, taamatut maluginiarpara. Ikilingaatsiarput soorunami tikittartut. Noel, tassa una Disko Linemi angallassineq innuttaasut uku illoqarfimmi nunaqarfinnullu angalasut aamma ilissi aqutarigassigit. Taakkua angallassinerit qanoq allanngortiginikuuppat? Taakku allannguuteqanngillat. Una kisimi nalimmassaaginnaavinneq qanoq, soorlu Danmarkimut matoqqammat angalanerit taakku ikilipput. Taava taanna toqqavigalugu angalanissagut ikilisarnikuuagut. Tassa malinnaaginnaavippugut pisisoqarneruppat taava inissat angallatillu amerlisartarpagut killormullu angalasoqarpianngippat ikilisaalluta. Qanoq maluginiarpisiuk soorlu illoqarfinni illoqarfinnut soorlu immakkut angalasut amerliartorput immaqaluunniit ikiliartortut arlaatigut maluginiarpisiuk? Una maluginiarparput siornamut sanilliullugu, una ukiup affaa siulleq massakkut angalasoqarnerungaatsiarpoq. Taavalu uku staycationit aamma malunnartarput. Ingerlallualertartut. Taava naggataatigut una ukiut kaajallallugu takornarianut neqerooruteqarsinnaaginnaamikkumallusi qanoq aaqqissuussivisi? Tassa una soorlu Disko Line Explorer aallarteqqaaleratsigu pilersaarusiornikuuvugut, takornarialerisut uku guidsit qulit 15-it atorniarlutigit. Massakkut pingasut tikisinnikuuagut. Taavalu massakkumut nalilersoqattaarparput ilaqqissanerlutigit immaqaluunniit taakkua pigiinnarallassanerlutigit tikittoqaqqinnissaanut. Taava uku ullut tamaasa ingerlattuaannaraluakkagut, iluliarsuarnut takornariartitsinerit, arfernik alakkaanerit. Taakku sapaatip akunnerani ataasiarluta marloriarluta pisalernikuupput. Ja, tassa takornariaqarnermik sammisaqarnerput naggaserlugu Ilimanamut toqqaannartumik maanna attaveqassaagut. Attaveqarfigissavarput Ilimanami illutoqqanik illuaqqanillu nakkutilliisoq Nukannguaq Johansen. Aluu, Nukannguaq. Aluu. Aluu. Ilimanami takornariaqartitsineq eqqarsaatigalugu ilissi qanoq pilersaaruteqarpisi? Taava nipeqanngitsuulaarattagu apeqqutiga uteqqilaassavara Nukannguaq, una aatsaat oqaatigisat uteqqilaaginnassavat una takornariartitsinermik ilissi eqqarsaatigalugu Ilimanami qanoq pilersaaruteqarpisi? 26. juni. Tikittussat tamarmik tikerernerup kingorna misissorteqqinnermik tunillatsissimanatik uppernarsaateqarput kisimi tikittassapput. Aap. Tassa imaappoq aamma ilissi coronavirusimi aamma nalimmassartariaqarsimavusi. Suu, tassa 20-ta missaani aappassaaneeqqummi kapitissuuneq. Ilimanamut takornariat sunik ilissi misigisaqartissinnaavisigit? Corona tuutilinngikkallarmat Ilimanaq timaanut Tasiusamut angallanneqartarpoq. Taava massakkut pilersaarutigivaat Qasigiannguaninngaanneersut Nivikku Frankilu misiliitinniarpaat assassortitsinermi taavalu eqimut avannarlernullu pisuttuartinneqartassallutik aamma. Coronavirus pissutigalugu takornariaqarneq ilissinnut qanoq allannguitigiva? Siorna matoqqavugut, assut maqaasinarput matoqqammata massakkut pissanganarpoq qanoq ingerlariaqqinnissaq. Tassa 2019-imi takornarianik tikittoqarpusi. Ilissi tassani piffissami tassani illit maluginiakkatit aallaavigalugit nunaqarfissinnut qanoq sunniuteqarpa taamanna takornariartunik aamma tikittoqartalerneq? Aalisartunut piniartunullu aamma sunniuteqarpoq taakkua pisatik takanua neriniartarfimmut tunisinnaasaramikkit taavalu angerlarsimaffinni kaffisortitsineq ingerlanneqartarluni. Taavalu aasaanerani aamma suliffissaq periarfissanngorluni aamma tamaat. Aap. Ilimanami illutoqqanik illuaqqanillu nakkutilliisoq Nukannguaq Johansen, qujanarujussuaq periarfissaqarfigigatsigut. Ilissi. Maannalu sumiissusarsiorluni arpanneq sammissavarput. Flemming Nielsen, tassa illit Arctic Midnight Sun Orienteeringimik aaqqissueqataasarputit. Suna aallaavigalugu taanna pilersinneqarpa? Aallarteqqaarpoq taanna Arctic Midnight Orienteeringimik taasarparput. Naalisarlugu AMO. Arctic Midnight Orientering. Taanna 99-imi siullermeerpoq. Ingerlallunilu 19-ip tungaanut. Taamanikkut aallarniisut taakkuninnga tassa soorunami soqutigisimavaat nunarput pinngortitaq qanoq nuannertiginera aallaavigalugu avammut aamma takutissinnaanera allatulaaq arpanneq. Aamma taamatut naalisarsinnaavoq. Taava taamani aaqqissuigaangassi paasivara aamma ullut pingasut atorlugit aaqqissuisartusi. Qanorpiaruna, qanoq soorlu? Kingullertigut tassa ulloq siulleq langdistancemik taasarpaat, tassa nalinginnaasut orienteringi. Nunami arpanneq. Taanna 2,4 kilometer missaani 8-9 kilometer tungaanut takissuseqartarpoq. Taakkulu arnaanngutillu immikkoortarput, ukiuilu aallaavigalugit aamma immikkoortiserneqartarlutik. Taava ulloq aappassaani sprintimik taasarpaat, tassa naatsukullammik arpanneq illoqarfiup iluani. Taanna aamma korti allaalaartarpoq. Qallunaatut detaljeqarnerulluni korti. Taanna kingullermi 19-imi 1,8-minngaanniit 3,4 kilometer tungaanut takissuseqarsimapput illoqarfimmi arpanneq. Taavalu taanna aamortaa, tassa Arctic Midnight orienterinngitaa, aallarteqqaaratta unnuaqeqqanut aallartittarpoq. Seqinersuarmi kaaviinnarmat. Taanna aamma avataaneersut nuannarisaramikku. Kisianni ukiuni kingullerni arlalinni isikkanernut aallartittalernikuuvoq. Taanna 5 kilometer, 10 kilometer, 15 kilometer, 20 kilometer missaani takissuseqarajuttarput taakku. Taava 6 tiimit periarfissarivaat angerlamut apuunnissaminnut. Ukiunilu kingullerni tassa pikkorissigami assut, tamarmik taanna ataaterujussuarlugu tikittarput. Ukiut ilaanni aamma korti avataanut pisoortoqarnikuuvoq. Unnuaqeqqanut aallaramik ullaakkut arfineq-pingasut eqqaani tikipput perlerlutik. Aa, kakka. Immaqa qujanartumik akuttusimassapput taama. Suu, taama suu, pisartut. Taama, suu. Aa, okay. Taava, taanna oqarputit aamma nunani allaninngaanniit aamma soqutigineqartartorujussuusoq. Soorlu nunat amerlassusilissagaanni qanoruna nunani assigiinngitsuninngaanniit tikeraartartoq qanoq amerlatigisarpa? Nunat assigiinngitsut immaqa arfinilinniit qulit tungaanut taakku ilaasarput. Tassa siullermik Kalaallit Nunaanniit Nuummiit ilaasoqartarpoq. Maanngaanniillu. Danmarkimiit, Sverigemiit, Norgemiit, Tysklandimiit, Schweizi, Østrig, Sydafrikameertoqarnikuuvoq, Australiamiillu. New Zealandimiillu tamakkua tassa peqataasarput. Taava tassa maanna ukiup aappassaani aaqqissuinngitsoortariaqarsimavusi assigiinngitsunik siullermik peqquteqarlusi. Siornalu tassa sunaaffa aamma corona aamma pititsisussanngortoq. Taava qanoq arlaatigut siunissamut soorlu immaqa aappaagu immaqa piareersalereersimassaasi? Massakkumut pilersaaruteqanngilagut aappaagumut. Nalunartut pillugit. Taamaammat taanna nalunarallarpoq. Kisianni sungiusarnerit aprilimi ilissi ilanngullugu ataasinngornerit tamaasa ingerlattarpaat. Ataasinngornikkut arfinernut aallartuaannarpugut. Taava apeqqutaasarpoq kortiliortoq, paaniliortoq, suminngaanniit aallarusunnersoq. Taava Facebookikkut nittartagaqarpugut. Imaluunniit gruppeqarpugut. Tassuuna nalunaarutigisarput suminngaanniit aallassanersoq. Soorlu arpannerinnaanngitsoq tassami aamma, tassami aamma, suu, timi atorlugu qarasarlu aamma atorlugu periusiorpasima aamma immaqa aamma, suu, eqqarsarnalaarsimasoq. Tassa ilaanni aqqusinikkut arpattartoqarpoq sukkalaartorujussuit. Eqqaamavara suminngaanneernerpoq, maratonnertarunarpoq, sukkasoorujussuarmik arpattartoq. Taava orienteringi tusaramiuk tassa tikeraarluni maanga. Ilaavoq. Aa, 3 kilometerinnaq sivikitsuararsuussaaq. Immaqa en timerpaa. Aamma ujarlertussaagami ilaa. Taanna nuannequtaasarami. Ilaanni aqqusinikkut arpalluni inukkat orienteringimi anguneqarsinnaasarput eqqarsarlualaaraanni imaluunniit nassaarilluataartaqattaaraanni taakku poorstiujakka. Noel, illit taama sumiissuersiorluni arpattarnera qanoq malinnaaffigitigigaagit? Tassa malinnaanikuunngilanga. Kisianni immaqa ukiut marluk missaat qaangiupput naluara meeqqat ulluaniunersoq. Meeqqanut arpatsitsisoqarami. Siullerpaamik misilinnikuuara meeqqanut paniga kakallugu. Ungasinaarpara. Aap. Suu, kisianni nuannerpasittorujuuvoq. Ja. Suu. Flemming, taamannak aaqqissuussiniaraanni aamma nunakkut arpanneq aamma tassami sillimaniarnissamut assigiinngitsunik aamma piareersimaffissaqartarmat sillimaniarneq eqqarsaatigalugu arlaannik qanoq iliortarpisi? Soorunami nunakkut arpakkaangatta nammineq taanna akisussaaffigisarparput. Taava aamma postimiit postimut silaannakkut titarneq narluinnartoq ersittarpoq. Taava illit arpattutut nammineq aalajangiissuat sukkuussanerlutit. Ajornannginnerutitut atussuat oqinnerunasorisat immaqalu tassami arpaffik oqinnerunasorisat atussuat. Taamaaligajuttarpoq. Kisianni paaniliortut nalinginnaasumik eqqarsaatigereertarpaa uanngaanniit uungassaguma una periarfissaavoq imaluunniit una, imaluunniit una. Aap. Taamatut eqqarsartussanngorlugu. Aap. Ja, pulaartukkat siulliit maanna qutsaviginialissavakka, tassaasut Noel Simu, tassa Disko Linemi pisortaq aamma orienteringerluni tassa sumiissuarsiorluni arpalluni aallakaatitsisarnermut oqangajappunga aaqqissuusartut ilaasartoq Flemming Nielsen, qujanaq periarfissaqarfigassinga. Qujanarlu. Taamaanna ilanngutassiami takusaqassaagut tassa arpannermik sammisaqarnerput naggaserlugu Qaqortumi takisuumut arpannermik nuannarisallit suleqatitta takusarpai. Tassa aajuna kikkua maratoneraangatta ujaminnattaarisartagarput. Ilaqutariit Rasmussenikkut arpannermik nuannarisaqartuupput. Assiliisartoqaannaavittarami. 67-inik ukiulik Charlotte meeraanerminit arpannermik soqutigisaqartuuvoq. Meeraallungali immaqa arpattarpunga. Tassami aapilateqaqqaqarnermik ilaa. Maannakkut ukioqqortusigaluarlunga qaqqasiinngitsoorneq sapilernikuuvunga ilaa. Nuannersigaluttuinnarpoq ukioqqortusilluni. Charlottep arpanngisimaarnissani saperpaa. Uninngalaalerlunga soorlu timera oqalulertarpoq. Tassa naamaleqaat tassa. Taava ingerlaannanngilluni taava anigimik tassa iluaqutaasarpoq ilaannikkut. Taava eqqissisarpugut tassa. Timiga eqqissisarpoq. Tassa aana maratoneqqaarluta apuukkatta aana asserput uilu. Charlotte uinilu Vilhelm 13-eriarlutik maratonertareerput. Siullerpaamillu Københavnimi peqataanerminni apuutilernertik puiunaatsorsiffigisimavaa. Ingerlaannatsinni maani Qaqortormiit naapikkatsiartartorujussuaq eqqarsalerpunga K33, aamma kina. Nipaatarnissani tamaani nipaatartoq. Suna tassa Qaqortormiillunga takusimariaraminga. Sikkilerami ingerlaannavilluni taakku målerfissamut ungasitsigisumik taava ornitassani taakkarsimavoq. Kalaallit taakani suaartaatut apuutilerama. K33, K3. Tulluusimangaarami kalaallimik Qaqortuminngaanneersumik maratonerteqarneq. Maratoneraangat. Maratonerumatuup arpattaleqqaanut sillimanissaq pingaaruteqartoq oqaatigaa. Sillimasariaqarpoq ukiut affarluunniit ilaa sioqqullugu soorlu nutaagaanni. Sungiusarluni aallartittariaqarpoq. Kisianni uagut arpaannaavittaratta sungiunnikuugatsigit. Tiimit arlallit arpalluta. Qaammat pingasut missaat sioqqullugu tassa sungiusalertarpugut. Ila aqqut nuannertukuluusarpoq unammilluni suut tamarmik. Charlottep Københavnimi maratonertitsinermut peqataanermi ilaanni arpaqataasut ilaat 80-inik ukioqartoq paasisimavaa. Taamaattumik. Pania oqarpallakkami. 80-inik ukioqarluni arpalluni qanoq ippa. Naa ingerlaannaq qamuuna uanga. Nuannersigaangama arpannera. Kaa, tassa taanna neriuppunga tassa siunissami aamma arpannera ingerlatiinnaavissallugu ajunngikkutta. Maanna sammisamut allamut saassaagut, tassa qimuttunik qimmiuteqarneq oqaluuserissavarput. Ukioq aallakaatitsigatta qimmit ukiukkut qanoq isumagineqartarnissaat oqaluuserinikuuarput, maannalu qimmit aasami qanoq isumagineqartarnissaat oqaluuserilaassavarput. Maanilu nutaanik pulaartoqarpunga siullermik tassa Aaron Petersen Aalunnguaq, tassa illit UNESCO-p eriagisassanngortitaani sulisuuvutit. Taavalu Minik Olsvig Svendsen, illit Qimussersaq 71-imi sulittaasuuvutit. Tikilluaritsi. Qujan. Minik siullermik qimmeq qimuttoq aasakkut qanoq nakkutigineqartarpa? Tassa pingaaruteqartarput tamaasa alakkartarnissaa. Taavalu imeqaannaavinnissaat aamma pingaaruteqartorujullutik. Tassa taakku pingaarnerpaasarput uagut isumanni. Ja. Taakkua aamma aasakkut seqinnerlunilu kiattorsuusarmat qanoq akulikitsigisumik alakkarneqartartussaappat? Tassa pinngisamik ullut tamaasa piffissaqaraanni, taava piffissaqanngikkaanni nalunngisanulluunniit alakkartilaarlugit aamma ajornarpoq. Qimmit ukiumi atorneqaraangata nukersortinneqartarpoq qimullutillu pisarpoq. Aasami arlaatigut nukersortilaagassaasarpat imaluunniit qanoq pisassaappat? Immaqa ikanneri eqqarsaatigissagaanni, tassa uninngatilluinnartarpaat. Taava kisianni ilaqarput, qanoq pituussaaginnarlugit arpaqatigineqartarpoq aamma ilaasa taamaaliortarpaat. Taava aamma massakkut maaniittoqarpoq Ilulissani, qamutillit asakaasulinnik. Taava taakku aamma qimussertarput qimmitit siuleriiaallugit. Taakku qanoq takussaatigippat asakaasullit? Illoqarfimmi takussaanngillat, qanoq, Sermermiut tungaanut qimussertannguatsiarput kisianni. Taava tassami nunakkut atorluarneqarsinnaapput aasakkut aamma immaqa. Immaqa aqqusinikkuunerusoq. Aqquteqartukkut. Okay. Ja. Aalunnguaq, illit tassa aamma paasivara qimmeqarsimasutit, taanna qimmilerineq qanoq misilittagaqarfigitigiviuk? Tassa inuusuttuaraakannerlungali meeraallungalimi qimussertarpugut ataatama qimmiinik siullermik. Taava ikerinnakkut maaniikkunnaatsiarsimagaluarama taava, qassimiuna 70 naalersut 80-ikkut aallartilaartut maanguterama siullermik angajumma qimmiinik qimussertarsimavunga, kingornalu qimmilillunga nammineq qimmeriligassannik. Kisianni tassa taamanikkut 80-ikkut ingerlanerani ajornaasangajavissimagu amerlisaanissaq qimminik, qimmiaqqat napparsimasaqattaarneri toqorartarneri atuuttorujussuugami taamani. Taamaallutimmi oqaluttalerami, pisuttaleqqaarpata, pamiukasii suunngitsunnguamik ilanngalaarlugit taavagooq aana taasarnerpaat aappalaarup anissooq. Taava tassa misilillugit pussugutini pussullugit qimaaniartukasiit tassa kipipallattarlugit sapinngisamik pussugutit peqanngitsut atorlugit. Aarimmi aniguisartukassanngorput qimmiaqqat qimmeqalerlungalu iluameertumik taamani. Uanga sukkanniuttartuusimanngilanga. Aalisarlunga inuusunnerugallarama qimussertarpunga. Taavalu kingusinnerusukkut allaffimmiutut ilinniarsimasuugama, taavalu pisiniarfimmi ittuusarlunga aamma nassiussaleriffimmiut ittuusarlunga. Taava tassa kisianni suliffimmi saniatigut qimusserneq atortorujussuusimavara aqissiliarneq. Januaarimi ferialaarluni tappavani aalisartunngikkaluit aalisariarsinnaagallarmata Royal Greenlandimut tunisisinnaallutik tassa atortorisorujussuusimavara, kangerlutsinni qimusserneq maangalu avannamut aqissiliarluni qimusserneq. Aap. Uterfigeqqissavassi maani ilanngutassiami takusaqalaassagatta tassa naapissavarput ukiorpassuanngortuni qimmiuteqartuarsimasoq sunngiffimminilu qimussertartoq. Sisimiuni qimmiliveqarfimmukarluta Mariusi oqaloqatigivarput. Marius inuusuttoq inersimasunik 16-inik piaqqanillu marlunnik qimmiuteqarpoq. Oqaluttuarpoq meeraallunili qimmilerineq qaatuusaralugu. Kisianni kollegianut miloriussaagama tassani ukiut immaqa qulit isikkanillit Tassani qimmeqarnikuunngilanga. Atuareeramili qimmiuteqaqqilersimavoq. 85-imi qimmeqaqqilerpunga massakkumut. Taannaavippoq. Aap, oqartarneratigut qassimiunerpa immaqa 90-ikkut naalernerata missaani qimmeerutileritannikuugaluarpunga una meeqqattaanngutitaat kollegiariarnialermat kisianni oqarfigineqarpunga paarsissasunga, suli paarsivunga kisianni taanna immikkut qimmeqarpoq. Meeqqamik angutitaat tassaavoq Christian Lundblad ukioq manna Avannaata Qimussersuini ajugaasoq. Mariusip qimmiutaarunnissani eqqarsaatigilersimagaluarlugu 1985-imiit ullumikkumut qimmiuteqartuarsimavoq. Piginngitsoorsinnaajunnaarnikuugunarakkit. Mariusi suliffeqarami qimmini inuussutissarsiutiginngilai sunngiffimmini sammisarigamigit ukiumilu qimusseraatigineruinnartarnerarpai aasaraangalli isumagilaartuartarlugit. Tassa uninngarujuinnartarpoq maani nalitsinni. Imertitaaneq nerisitaanerlu kiisa isumageqpasittarpaat. Kiappallaaraangat soorunalimi soqusuppiarneq ajortut malunnartarput. Kisiannili nillertikkaangat sila aamma taakkua uumasut tassunga naleqqussartuugunarami qiimanarnerutittarpaat. Soorluunniimmi qimutsikkaangatsigit kialaartumik tassani soqusuppianngitsut pinngitsaalipajaarlugit ingerlasinniarsarineqartarput. Mariusip qimmiutini aasaanerani ullut tamaasa nerisilaartuartarnerarpai nerilluartarnissaammi pingaartilluinnarlugu oqarpoq. Uanga ullut tamakkiaruusaartuartagaraakka, imannak nerisaat milliinnarlugit. Illit siulliullutik nerisariaqanngilatit taakkua uanga qaatuutarigakkit taanna meeraanitsinni taanna tusartuartara. Qimmeq aamma pituttaanami nerisuartariaqarpoq. Mariusi qimmiutilittut aasaagaluaraangalluunniit suliassaaleqisanngeqaaq qimmiliveqarfini eqqiluitsuutittussaagamiuk. Imertartorneq, imerfiit nakkutiginninneq taavalu salilallattaarnissaa, tassa anakut ersillattaalingaatsiartarami tassani qiviagassaangaatsiartarpoq tassuuna. Ukiumilu taamaallattaaruusaalaartuartarpoq. Aamma ataatsikkoortippallaarlugu suliassaq annertusarnermut. 1985-imiilli qimmiuteqartuarsimammat ukiumilu qimussertuartarmat taama aperinissaa immaqa tulluarpallaanngikkaluartoq Mariusi aperaara qimmiuteqartarneq qatsunnarsisaraluannginnersoq. Qattukkunnanngilara immaqa pisinnaajunnaartinnaa taakkua aamma nuannersuugamik uumasut aliikkutarsuullutillu. Kamannarlutillu nuannerlutillu taamaattuugamik. Minik aatsaannguaq paasivara 23-nik qimmeqartutit taavalu qimmiat qamma? Arfinillit. Arfinillit ippassaq. Piaqqiaasut. Aatsaannguaq, Ulip apersukkanik aperimmagu, aamma illit apererusunnarputit qimmilerikatannarsineq ajorpa? Taamanna uanga aamma misigisanngilanga suli. Ilivimmi nammineq qimmitaaqqaarnikuuvunga suli taamanna misiginngilanga. Ja. Una taava, aatsaannguaq Aalunga eqqaallatsiagaa qimmit sukkaniutit piniutillu aamma assigiinngissuteqarmata qanoq sungiusarneqartarnera qanoq assigiinngitsigipput? Immaqa soorlu massakkut manna eqqarsaatigissagaanni qaleralinniarnerupput, kangiani. Taava tassani, qaleralittatik assartorlugit pisarpaat illuaqqamut. Taava illuaqqami snescooterinik assartortaramikkit. Taava tassani, qasujaallisarnera namminermini pigereertussaavaa qimmit. Taavalu immaqa ullut tamaasa aamma qimusserlutik amuariartorlutik pisarlutik. Taava soorlu uagut, tassami nuannariinnarlugu qimmillit. Soorlu sungiusaaniarutta, assersuutigalugu uanga suliffeqarpunga taava aatsaat sorareeraangama nunuutigalugu innareeraangat aatsaat qimussertarpunga unnukkut. Ulloq ataaseq allupajaarlugu qimussertarlunga. Uanimi soorlu assigiinngissutaat ingerlaannaq soorlu qimmiaraara, qimmiaraaratilaarsimagussiuk massakkut. Arlaatigut soorlu sumut sukkaniutaanissaa imaluunniit piniutaanissaa siusissukkut tassa takuneqarsinnaasarpa immaqaluunniit aalajangereerneqarsinnaasarpa? Asuki taanna uanga naluara. Tassa immaqa nammineq aalajangiinnartarunarpoq piniutaassanersut imaluunniit sukkaniutaassanersut. Ja. Aalunnguaq illit taamani qimmeqarallaravit aasakkut qimmit isumagineqartarnissaa eqqarsaatigalugu. Qanoq taamani eqqaamasaqarfigiviuk? Tassa ingasammik qimmeqarnermut kingulliup ingerlanerani aasakkut kiattartorujussuuvoq. Ilaatigut alannguartani 18-it ilaanni 20 angusarlugit kiattarami taamani. Taavalu qimmit imeqartinniarneri mianersornartorujussuusarput ulloq qassikattaannannguit qaangiukkaangata imerfiit naaninillutik qorsorpaluttuinnannguppallattaramik aammalu qimmit ilai aamma peqqissaanngitsuugamik soorunami imerfikassaatillu qummarlugit pisaramikkit ingasammiittoqutaasut tamakku taamanna pisarput. Tassa kisianni tusatsiarpara uanga atorsimanngilara ataasiarlungaluunniit tassa qimmiaqqap mikineraniilli nerisassai passussissutileraanni nipi aalajangersimasoq ataasiinnaq nipiliutigalugu. Tassa ilimattaassutissatut atugassaq. Takusartakkakkit massakkut sukkanniuttartut, imaluunniit aamma suli qimusserallarama sukkanniuttartut, neriniusersuigaangami soorlu allatukanni pisarsimasut, soorlu ila taanna mianernartuugami, qimmit taamanna kalerrikkaanni, unitsikkuminaattorujussuanngorlutik pisarami. Taamaattumik pingaartorujussuuvoq qimussertarluni ingasammik uanga aat 60-inik ukioqalilerlunga aqagumut 60-iliisussaallunga qimmeeruppunga 14-imi. Imaattoq. Aamma eqaassiartorneq ajorattut utoqqaliartorluta. Taava mianersuilluarlugit, paareqqissaarlugit qimmeqartarpunga taavalu aamma kiguleqqiussiffissaqartarami arlalippassuarni maani Ilulissat eqqaani qimusserluni taanna kiguleqqiussilluni ingiaaniartartut ajoramik, perlataartitsisaramik ilaatigullu aamma qimussertunnguit ilai niuminna pisoorlutik taamaattunik qimmeqartarlutik. Taamaattumik sapinngisaqqinnaani tassa tamaqqinnaasut ilikkarsimatikkusuttarpakkit kiguleqqiukkukkit tassa qimmit qamutit tunuaniissapput naalallutik. Aap. Qamaninnguaq angajoqqaakka illoqaramik meeraaffipput, angajoralu taqqamani qimmiliveqartarluni. Qangatsiaruna, qassimi pinerpa 85-ikkut eqqaani sassisoqarami. Taava qimmit marluk qimataaneramik taqqamunga. Taava angajormat tigusimagamigit aappaa singarnarsuaq angut asuli utoqqaangaarami kingutaa ikkiittorujussuanngornikut, imaattorlu tuloriaajarluarsimeruttoramilu aamma naamik saamasorujussuaq qimmit utoqqaq angut. Taava arnakasik Kaju oqaluuppaanga piniakkit taanna arnakasik ateqarpoq Sofiakasik, Sofiakasimmik aatsaakku, Sofiakasik taanna quianalaartuugami taanna qimmera Sofiakasik. Aap. Qimussimik angerlaraangatta usilluta taava majuussiniarsaritilluta aamma suagasarunnaarneq ajoratsigu qimmigut. Suangallugillu taanna Sofiakasik qissallakkuni qangammalli mattarissuuq. Maani, aap, anuni. Ilumut oqaluttuaq nuanneraluaannarpoq. Suu, maanna tassa taamaattoqartarput. Aap, aap, ja, ja. Suu. Tassa qimmit pillugit sammisaqarnerput tamaanga killiseriarlugu kangiata illorsuaq naggasiutigalugu oqaluuserissavarput. Aalunnguaq tassa UNESCO-p eriagisassanngortitaani kangiani 2009-mili sulivutit. Aap. Suunukua suliarisaritit? Tassa oqartarpunga, tamatuma eqqissisimatitap eqqaavissuartut isikkoqalinnginnissaa annerpaamik isumagisarivara. Tassa sumut tamaanga aamma eqqaalaartuartarami inuit imminiitsiarlugu sikaritsikkut, kakkiffikkut, suarsuillu allat immaqa psykologikkut tikikummit. Tassa sassakataalertaramik tamakku katersortarpakka immaqa sapaatip akunneranut ataasiakkaarlugit aasaanerani. Tassa taavalu aamma uuma illorsuup kitaatungaa pisuttarfimmi ikaartarfimmi gangbromik taasarparput qallunaatut. Nunamut iliinnagaangami 1400 meteriuvoq, iliuttuinnangasallu aasakkut ingasammik turisteqarluartarallarmat. Ilaannikkummik krydstogtskibit tikikkaangamik 3000 sinnerlugit ilaasut. Saniatigullu allat mikinerit marluk pingasut peqataasarlutik ataatsikkut krydstogtskibit tikittarallarmata takornariartaassuit. Inupparujorujussuarnik ulikkaartarami taamaalillunilu innarlilaartuartarami. Taavalu ukioreerluni ukiukkut isuguta sumiikkami seersittarami qerilluni sikunilluni nilanilluni taava imaattoq aakkaangami innarlersimajuaannartarpoq. Nunamut aalajangigaannginnami nunaannarmiikkami aamma isugutasumi ilaatigut. Taamaammat aaqqissugassaqalaartuaannartarpoq taanna ikaartarfinnguarput. Qujanartumimmi immaqa imaallaat suliassaaleqineq ajorpunga aasap ingerlanerani. Aap. Tassa suliffivit eqqannguani taanna illorsuaq, taanna Kangaita illorsuaq imaattoq erniinnannguaq ammaanersorneq qaliusumik maanna takusaqarfigilaassavarput. Tassa Kangaita illorsuaq Isfjord Centerimi qallunaatut taaneqartartoq ukiorpassuarni oqallisaareerluni kiisami ammaanersorneqarsinnaanngoriartuliivippoq. Pisortaallu qilanaaqqisoq naapipparput. Maani Ilulissat kangiatungaani nunamilu qorsooqqissillualereersumi illorsuaq nutaarluinnaq ippoq. Tassa Kangiata Illorsua. Taannalu juulip pingajuani ammaanersiorneqartussanngulermat pisortaq qilanaaqaaq. Det er en kæmpemæssig fornøjelse at træde ind i det her hus. Illorsuarmut iserluni nuannerluinnarpoq. Sanaartorneq piareeriartuaarpoq, sulili sanaartorfiussaaq. Natilersorneqaqqammerpoq, atortussallu assigiinngitsut piareersarpagut. Ammaanersiornissatsinnilu takornariartussat qanoq tikilluaqqussanerlutigit aamma eqqarsaatigilereerparput. Og besøg os. Ilulissani Kangiata Illorsua Naalakkersuisunit Qaasuitsup Kommunerisimasaanit maanna Avannaata Kommunianit Realdaniamiillu pilersinneqarpoq. Sanaartornissarlu 2015-imili sukumiinerusumik pilersaarusiorneqalerluni. Illorsuassap ilusissaanik titartaasitsilluni unammisitsisoqarmat illussanik titartaasartoq Dorthe Mandrup ajugaavoq. Og Dorthe Mandrup, hun er kendt for at Pinngortitap sanaartorfiusussap qanoq ittuuneranik Dorthe Mandrupip pingaartitsisarnini ilisimaneqaatigaa, uanilu aamma taamaaliorpoq. Uppik qaqqamut mittoq takusimavaa, milernerminilu aalanera eqqarsaatigalugu illorsuassaq titartarsimallugu. Taamaattumik illorsuaq taamatut isikkoqarpoq. Tassa Uppiup meqqammernermini suluni suli inissinngikkai illorsuassamik titartaasup takorloorsimavaa. Men den har ikke fået klappet vingerne ind endnu. Illorsuullu Iluliarmiunut aamma tulluusimaarutaanissaa pissutissaqarluartoq pisortaq oqarpoq. Altså, jeg synes, de skal være stolte. Tulluusimaartariaqarput, illorsuarli nunaqavissut sanasuisa sanaarimmassuk isumaqarpunga tamanna annermik tulluusimaarutaasariaqartoq. Massumami piviusunngortinniarnerani maanimiut suleqataalluinnarsimapput. Illorsuullu sananiarnera ajornaatsuinnaanngimmat suleqataasut piviusunngortitseqataanertik tulluusimaarutigissaqigaat isumaqarpunga. Kompliceret et byggeri, som det her det er. Manna illorsuup eqqaa, tassa Ilulissat Kangia, UNESCO-p eriagisassatut allattorsimaffianut 2004-mi ilanngunneqarpoq. Taamaammallu Kangiata Illorsuani saqqummersinneqartartussat suleqatigiissutigineqartassapput. Så derfor er det sådan et samarbejde med UNESCO-forvaltningen. UNESCO uani suleqatigineqarpoq. Kangiatalu Illorsuani saqqummersinneqartartussat aamma suleqatigiissutigineqartassapput. Assersuutigalugu Ilulissat kangerlua, maani inuuneq aamma inuit qangarsuaq qanoq inuusimanerat pillugu oqaluttuartoqartarumaarpoq. Illukummi ukiut 4000-it sinnerlugit pisoqaassusillit ungasinngitsunnguami Sermiormiuniipput. Ruiner, som er over 4000 år gamle her. Kangiata illorsuata takornarianit aamma ornigarluarneqartarnissaa neriuutigineqartunut ilaavoq. Coronavirusili pissutigalugu maanna takornariaqarpallaanngilaq. Taamaammallu juulip aallartisimalernerani ammaanersiortoqalerpat Ilulissarmiut takornariaqqaartuussapput. Men på den anden side vil jeg sige, at det her hus er jo også bygget for Illorsuaq maani nunaqavissunut kalaallinullu tamanut aamma sanaajuvoq. Taamaattumik pissutsit maanna taamaanneranni kalaallit ammaanersiornermi siulliullutik takornariarnissaat tunissuterujussuusoq isumaqarpunga. Det synes jeg faktisk er en gave. Aalunngoraq, tassa uani una illorsuaq eriagisassap eqqannguaniippoq, suliffigisartakkavit. Sulinerit qanoq allanngortigissava illorsuaq una atulerpat? Tassa allanngulaartussaasussaavoq, sulinerma affaa immaqa pituulitut illorsuup piluata isumagineqarnissaa suliarisussaassavara taavalu affaata aappaa suliatoqakka suliariuaannartussaavakka. Tassa illorsuup iluani angisoorujussuunngikkaluarpoq neriniartarfittassaa, tassa nerriviaqarpoq ammalortunik isikkanilli tamarmillu pingasunik issiaveqarlutik, issiaviit 33. Tassa kisianni inersuup ilua allarpaalussuarnik takuniagassaqarpoq, sermersuit qanoq piartortarsimanerinut, pinngoriartortarsimanerinut oqaluttuartunik assigiinngitsunik aamma filmertarfeeraqarpoq, iggaveqarlunilu. Taava taakku iggavittaa nammineq sulisoqartussaaniarunarpoq tassami. Uanga ingasuunngilluinnarlungalu tianeriunngilluinnarama. Taamaattuuniarunanngilanga. Aap. Taava tassa illorsuaq anginerusumik imminut paarisussaavoq, soorlu uuliatortumik kissarsuuteqanngilaq, kiassaateqanngilaq, kalloriinneranut silaannaq atuinnarlugu, varmepumpenik immaqa taaneqarsinnaasunik angisoorujussuarnik atortoqarpoq. Pissanganarpoq. Kisianni tassa ukioq siulleq sanasuisa sillimaffigisussaavaat taamaakkami ernumanarpallaanngilaq, innarliallakkaluarpat ernerlutik takkuttartussaagamik. Suu. Minik, una illorsuup tassa eqqaatungaa eriagisassaavoq. Illillu aamma qimussernermut atatillugu, imaluunniit aasakkulluunniit aamma pinngortitamiillartorujussuusassallutit. Pinngortitami eriaginninnissaq illit qanoq eqqumaffiginiartigisarpiuk? Tassa assersuutigiinnarlugu eqqagassaqaraangat tigorusuttuaannarpakka taavalu eqqaavimmut ingikkusuttuaannarlugu. Taava kangiani qimusserfigisartagarput kangiani eqqagassaqanngivittarami aamma. Tassami kangiata tungerpiaa. Uku illuaqqat eqqaat eqqaassanngikkaanni. Tassani qanoq. Minguitsumiilluni eqqissisimanartorujuugami qimusserluni. Qanoq. Nassuiaruminaalaartumik. Taanna nuannertorujuusarpoq. Aap. Tassa eqqartukkagut suli sivisunerusumik eqqartorsinnaagunaraluarpugut, kisianni tassa aallakaatitsinerput naanialisaarput. Qutsavigissavassi, Aalunnguaq, Aron Petersen aamma Minik Olsvig Svendsen, qujanarsuaq periarfissaqarfigassanga maani aallakaatitsivitsinni. Tassa una aallakaatitsinerput tassaavoq Illerup upernaaq manna toqqaannartumik aallakaatinneqarnera kingulleq. Taamaammat isiginnaartarsimasut qutsavigingaarpagut. Eqqaasinnaavarali ataasinngorpat inuiattut ullorsiornitsinni maani Ilulissaninngaanniit, ullaakkuminngaanniit aallakaatitsillattaartussaagatta, taamaammat aamma ataasinngorpat isiginnaarniarisi. Maani Hotel Ilulissaninngaanniit aallakaatitsinerput unnuk manna naanialissavarput, unnuk manna qujanaq, ajunnginniarisilu.